Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ тӗлне Атӑл хӗррине юсаса ҫитерме палӑртнӑ. Мӗн туса ӗлкӗрнӗ, халӑх кун пирки мӗн калать? Ҫак ыйтӑва хурав тупас тӗллевпе республика ертӳҫи Михаил Игнатьев тата Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков тӗрӗслеве тухрӗҫ. Хусанкайпа Митта Ваҫлейӗ чӗрӗ пулнӑ пулсан палласа илетчӗҫ-ши шухӑ пулнӑ чух такӑрлатнӑ Атӑл хӗррине? Калама йывӑр. Унтанпа шыв-шур та нумай юхнӑ. Аякран шуса иртекен карапсене ӑмсанса каймалӑх ҫӗнӗлӗх нумай кӗртнӗ. Патшалӑх пуҫарӑвӗпе Шурӑ Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ тӗлне Атӑл ҫыранӗ килен-каяна урӑх сӑн-сӑпатпа кӗтсе илмелле. 5715 метр тӑршшӗ тӑсӑлакан Атӑл хӗррине тапхӑрӑн-тапхӑрӑн хӑтлама палӑртнӑ. Пӗрремӗшне вӗҫленӗ, иккӗмӗшне ирттерме 226 миллион тенкӗ тӑкма тивӗ. Чи хакли вара хӑтлӑ та халӑха килӗшӳллӗ пултӑр. Кунта таса сывлӑш, кунта мӗн, заводсем ҫук. Ҫил вӗрет, килсессӗн шыва кӗрсе тухма та пулать. Хӗлле эп шыва кӗретӗп, но ҫула та кӗретпӗр. Ҫулӗсем мӗнле? Ҫулӗ питӗ лайӑх, ҫулӗ питӗ лайӑх. Кунран-кун илемленсе пыракан Атӑл ҫыранӗ 30 ҫул велосипеда утланман кинемисене кӑна мар, вӗт-шакӑр ача-пӑчана та уҫӑлма йыхравлать. Ӳт-кӗлеткене хӗвелпе пиҫӗхтермелӗх, Кӑмӑл-сипете киленӗҫ кӳмелӗх кашни этем валлиех кӗтес тупӑнать. Шупашкарсене ютран килнисем халех ӑмсанаҫҫӗ. Атмосфера как на юге. Сыктывкартан килнӗ эп кунта. Тӗрӗссипе, кӑнтӑрти пекех туйӑнать. Пирӗн ҫурҫӗрте кунашкал илем курман. Чун каниччен велосипедпа ярӑнмалӑх ҫул нумай. Икӗ кустӑрмаллӑ юлташран уйрӑлмасӑр ӗҫрен киле, килтен ӗҫе ҫӳремешкӗн хулан кашни районне ҫыхӑнтаракан ҫулсем пулсан тата та лайӑхрах пулмаллаччӗ, канаш пачӗҫ велосипедҫӑсем. Килӗшмелле, терӗ хӑй те ҫак вырӑна велосипедпа тухма иленнӗ Михаил Игнатьев. Волейболла выляма килекен спортсменсем валли ятарлӑ хывӑнса тӑхӑнмалли вырӑн тумаллине те асӑрхаттарчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пӗтӗмӗшле илсен шӑм-шак ырнине мантарма, чун выҫҫине кантарма селӗм вырӑн, ҫанталӑк парсан пушӑ пулас ҫук ахӑртнех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.